iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, unay kat ti kawasmon, Enteng. Kita amat ano agkaparis ti polo kan pantalon mo. Di tamat la barangay hall ti papanak. Kung maano mapanak iti may sa aparte, saan mat nga round? Ay, uray man. Masapol nga agbagay mat ate isuot mo. Adula amin. Anya kumangay no saan nga agbagay. Inakit din iti barangay hall. Ay, di mo ammo ti paisuro. Nagbalin ka matin ama nagdilaw. Saan ka mat asigod akas ta? Adalain natin daram asiminar, kasta kaan. Ay, siyempre adda nga rod na adal ko. Di i-apply ko, may. Di mo ka di madlaw tinagbaliwan ni Mariba ng Maray. Di ka di kinalaing na nga agdilaw, Maray. Wan nga rod Maray, nauyaw pa'y. Dinilaw na dagiti naka-display alakaw. Nabayag na kastoy tilakaw. Apay ko maapabaliwan na. Idi imay ijay balay. Dilawon na tipan nakaurnos dagiti tugaw may. Diyla kumamot sa alas da at ipakibyangan na. Awan lat di na madmadlaw. Ni kumakwarog at ibiyangan na. Isuro na no kasano nga agaram no talaga mula ang analaing. Day taman ti ibagata. No umay tumanin agdilaw dito. Wan man nga agpay sumaray. Ayun gayam. Adda kanumot si Mangpert akasinsin ni Kwaraw. Wan nga rod ka no, Maray. Idey, lalaki ti si Mangpert. Ita, babae manan. Ala ni Manong Kwaraw, kaslada diferensya na. Amom ka diti kaya't asawan ti diferensya? Wala, Manong. Anya tiyawag mo iti umis-isam nga awan gapgapo na. Ada kurkurang na. Apay ka day? Anya tiyawag mo iti tao ngagmay-maysang kat umis-isam. Ada diferensya na. Kasta kay tay, Manong Kwaraw. Nasiputak nga umis-isam ka. Sa asawang matlain. Umis-isam makayamay. Uy, maditagululbod, Manong. Nakita ka nga umis-isam. Saan ko namkit din? Anya nga rutis isumam itay. Nupod no nga awan diferensya, malaman? At dala na lagip ka, isong ay misamak. Ewan kayam lang. Ibaon ka nga aglaba ka dagiti murang kwa. Anya? Apay akudkudkudem day taulom. Akaslada pa kasurunam. Awanan tay. Siniriban naklang amin itay ti ubeng. Siniriban? May salaang nga ubeng, siniriban na ka. Kas jay namot day jay nga ubeng. Kas lagpampanunot abakbaketan. Ay, si kakit dimot. Ay, nalalaing pa'y nga rodya ubeng, ngamsi ka. Anya nga min ayaday jay. Saan yun nga amuain? Sakto manan ti dilawan niyaw. Ay, sa balyam nga min titabas day tarupam. Tapno makaasawa kan. Apay, lupaut amabalin at abahasan. Ayusem ti kayat ko asawan. Agpapukis kan agsukat ka. Ay, nagalas nga min day ta itsuram. Iso nga awan mailawan ken ka abalasang. Makakita tulang itisan niyata. Di kaya mamawan tay. Payud mo pailaang umadayon ti sanyata. Nalabas ka matantay. Apay, anya nga minti payud ko aya. Kasano, agat mo maka. Nakasukat ka mo't, Manong. Amok ti papanam. Sa dino ti amom apapanak. Nangag ko iti saritaan nyo iti lalaki. Akadwaan na ka amapanagaram. Napay aya makibibiyang kay ti saritaan dagiti addanakam na. Adda ka dinakam mo, Manong Kwaraw? Anya day ta sa lugsud mo? Pagawidan kay di balay yun no kastamlang. Kunak mo sikat ti agawid iti balay mo, Manong. Di ka man si kang ubeng. Inton kwan, di kay ikan iti kwartam.
Sigud mata di nakikikan iti kwarta. Una, takanayon nakmat akong train. Awan kwartan kiti isuti amok. Ay, panawan ka man langay. Imbag ta nagranata iti sango ti Tiangge, Chip. Kaduan na ka di bagbagak apapananta. Ay, kay wala, Chip. Kakaisuna, saan ko pa'y nga amuti ibagbaga mabalasang? Intay ton madamdama. Ngam sakbay na. Paayusan tapay itinasangir ti karabukub ta tapno mayat. Ay, Chip. Ipudnom ka di tirik namon iti ibagbaga mabalasang. Ipudnok to ayin ton mapanta. Ay, di mo pa ipudnaw? Sanpay. Ay. May mayat nuad da ka. Na? Naturturid ka amang ibaga. Kaya't mo sawin siya ti mangyaran para kang ka? Wen kumausip. Ay! Imbag kan ka atawang babain mo. Na, si kamay, tay bagam nga awang babaeng ko. Rabak ko kadilaang, usip. Saan ka man nagbabain, ti kaya't ko asawan. Apay day tarupam, kaslamat adda kasurun mau. Nagpakaduha kami kini, usip. Napan ko inaram di balasa nga kaya't kong armain. Kate! Isumit tinangaram di balasa. Ay, saan mo mapabasol di taaw? No agkurso na damot iti balasa nga ibagbagam. Angim agureka, kasanaw ti panakisango ti balasa kada kayaw? Diyak man amo day di atao, angkal. Naragsak mo't amakisarsarita kini usip. Hay? Ang mga no, damot pa naggusto na kani usay. Dakla nagtagtagarin tamabainak. Ngamiti ka unggak, makadandano ka kini usay. Anya ka di tinaramid mo kini ko araw ka, takas lakagura na ka usay. Basol ko kaday, nagpada kami nga agduyos iti balasang na natuyang. No kasta, babae ti makagapaw. Siguro. Inawis naktumay, tanapan iti balay iti balasang. Nagkuyog kayo anapan? Way na natuyang. Saan mga tagtagarin ni Chip Kwaraw? Siyak mo ti makisasaw iti balasang. Idi agawid kami ka di na makasasaon. No kasta, sigurado aday ta tinagsakitan tinakam na kan ka. Kasanaw, kat agawam magayam ti armon na kuma. Kasano ko nagpintas mo ngamin? Iso kursunada amutin na. Asino ay aday ta balasang? Sa nga ili mo, daba ka Juana. Anya ka di tinagan ti balasang akursunada. Sanday, angkal. Ha? Apay ka day? Ay, sandigayam tinagan na, day taasan yata. Ay, na beautiful mutlaan. Nagduyo sa kaya, no sana beauty paul. Ay, sus, siya kumati kinadwam, tapno siguradaw. Sa bali nga mintiing kakinad kadwa. Diyak mat ngamin amaw. Uligan nakgayam day jay nga usay. Saan mo ang mapabasol ta padamot abaraw? Tinas ka nita. Ipakita manapudno ka. Tapno si katipilyan ti balasang. Kasjay. Yan ngay di aramida kang kal. Mapantan to iji balay da. Kasaritam. Tapno maalukoy mo ang mangayat kan ka. Wan man nga rodang kal. Ipakitak iti day jay nga usay. Analalay nga kagaram ngam isaw. Ay, wala. Saan ka nga agsansanuong dita? Apay, anak kapanimid ka. Kasla na unag ti pampanunutam, Talaga na unagantay. Saan ko makalay? Anya? Ay, awan lat di mo masasao. Ay, anya ti parikot, tasulbarag. Nalaingak amang sulbar iti parikot kahit. Kanya nga ron ti ramida, tapno mayat nak ti balasang antay. Kilatisak pa'y ti balasang. No maibagay kan ka, wano saan. Apay nga asi ka ti mangkilati santay. Sak mo ti mga asawa no bilang, sana si ka. Ay, tapno makita ka. No maibagay matlaang para kan ka. Dakat kastanantay. No ayat ti pagsasaritaan, ti masak nanti agpilay, saan ka ta sa balay. Kasano no saan anasaya at para kan ka.
Awan to ti pabasulak. Doon di sakmet lang nga nagpilay. Anday. Anya ka di ti pampanunutan pa ng dungaw. Ay, jay man imbaga ni Kuwarog, inteng. No asino ka no ti mga asawa, iso ti agpili. Ay korek Saan na mabalinti sa bali nga agpili? Iso nga ron ti mga asawa di iso ti agpili. Saan ka di amay mayat? No kilatisak pa'y nga umuna di babae. Ay masapol nga aginayat ti dua amasatnan. Sakbay nga agasawa da. No adda ayat iti nagbaitan da. Di naragsak da adwa. Kasjay ba nang? Saan nga indiktar ti sa bali? Ang may mayat. No adda ta amang kita no asino ti asawaan na. Kasano ang makita mo no pilim di namat ay ayatin? Kasano? No saan ko akayat jay kayat na? Ha? Apay sikati mga sawa ta sikati agpilay? Ay, ang mga ngamin no makapili iti saan arumbeng. Kasano kumamit nga amum ti rumbeng para kan ko na? Di mo mat ammo ti babae? Ada ka di gatanga, Maray. Ay awan, Maray. Imbayak lang agtugtugaw dito, oy. Nabayag basitan adi kain inmay, Maray. Win nga road, ngamnay. Saan ka di amay mayat jay imbagak, nga urnosam dagitalako? Latingitag, ngam kastamo ti kayat ko, Maray. Siyak ti mangkit kita nga inaldaw. Iso ati kayat ko ti masoraw. Saan kat ati kayat ti sa balay? Kumusta ko, Maray? Long time no marites. Nay, mayat matikutiks mo, Maray. Ang may mayat no nalabasit. Saan kat agrain? Kay kayat ko ti grain, Maray. Iso nga iso ti pinilay. Yak met kursonada ti nalabasay. Kay kunada nga rudan. No asino ti mangiso isaw ti agpilay. Correct. Sige. Mapanak pay. Lola Banang, saan mabagbagay ti misuot mo? Adayamot maibagay ang misuot. Kuna ni nanang ko, nga awan ka no ti maibagay ang misuot. Iso ama di ti nakamisuot, tadaras a bumakat. Madi ka di ti itsurak no nakamisuotak. Wala, Lola. Nagpintas ka, no saan ka nakamisuot? Ay maray awak kan ka nga ubeng. Sige, tasaan ako nga agmisuot. Oh, kita nyo, bagbagay yun ti umisam. Damagik man, Lola. Apay ngamin anak kami suot kayo itay. Ay, kwa. Dagiti ngamin kukumarek. Isursurok ida. Angam kunada ati kano kayat dati masurot. Saan kat ati kayat ko? No si kakyat da kayat na. Ngam iparit ti sa bali. Anya ti surotam. Jay kayat mo? Wano, kayat ti sa bali. Apay ngay, asyak matan ti pagdamagam. Katwan alola. Tirik nam, kat isumat tirik nada. Nadamag mo ka diti napasamak. Balay da bakit ko na? Ti balay ang nagdagosan ti napintas a balasang angkang. Uwin ka anakan. Ma'am, ada kanu si mangpet ijay alalaki. Apay no ada si mangpet a lalaki. Ti kanu lalaki, kat asawa kanu da jay asan di. Day puon nga iti, nangguraam ka ni Usay. Anya? Pudno ka di day tangkal? Pudno ata napasamak nga rod. Indala jay lalaki ni Sandy. Inyawid na kanon ijay lugar da. Awan nga rod ni Sandy ijay balay da nanahuanan angkal. Inkanto kita intap no mapnek ka. Naglokon nga ijay asanday. Apay di na imbagbaga nga dagayam asawanan. Apay di na magmao nga da asawa na, di na pan kayo ijay balay da. Yusan angkal. Balagayam. Ang alangan mo't ano danunan mi ijay balay da kat damdamagak kitay no at da asawam adeng kuna? Ay wun anya. Day taketing kadamdamagan nga agpaiso. Kababain to the people.
Chip, nadamag mo ka din tinapasamak? Napasamak Tingay po tinangguram kanyak. Ay, pasensya Chip. Ang damot gayam asawa day di asanday. Mayat ti panakisango na idinapanta. Ang adamot gayam sikrito na. Ita, awanan day di abalasang. Ay, isaan gayam abalasang? Tada asawa na. Kaano nga tamanin nga dama isaro nga balasang dito'y lugar tayo? Sakbay nga armam to ti may sa abalasang, Chip. Uno, babae. Damagam pa nga umuna. No, adda asawa na uno awan. Uwan nga raw. Nailawaan ta iti kinapintas na. Kwarog, adda ka no babae asa nga ilin ni Maria di taamyanan. Amang ano'y bagamanan nakilatisam nga umuna. Sakbay nga ipaari mo kanya kantay. Ay saanen, adda kan amang kilates. Amang ano ti kayat ko, kat saan mo mat akayat? Itaman pa yan tay. Idi ka labas, numabalain, ti kayat mo lang ti masuraot. Agpaiso tinaibagan ni Len. No asino ti mangisuot, iso ti rumbang nga agpili. Iso anadlaw ko nga imadayo dagiti ko kumarek. Ta ipapilit ko ti kayat ko, no adda makitak nga aramidan da. Tunggal taaw, anda bukod na pagisman kan pagayatan. Respetuen tayo dayta, anday. Pudno dayta, Kwarog. Ay, mapanak to, kadagiti ko kumarek. Kat agkidawak iti pasensya kadakwada. Kan baliwak ti kababalin ko amang ipapilit iti kayat ko. Ay nanabanang. No asino kano ti mangisuot, iso ti agpili. Saan adiktaran? Sakbay ngagdilaw ka, kita ang pay tabagim sakbay at ibagiti sa bali. Ngam sakbay na kaya't may mga nakablaawan itinaragsak a panagkasangay ni J.R. Lanuza di Tadingras, Ilocos Norte. Happy birthday, J.R. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan.